Also, wat géif geschéien, wann eng ganz Schoulklass einfach paff verschwënnt a just d'Léierin an en eenzegt Kand zeréckbleift? Jo, dat ass kee Spoiler, dat ass literally déi éischt Minutt vum Film an ech soen iech, ech war direkt gehooked. Weapons spillt mat der Idee, dass all Haaptfigur säin eegent Kapitel kritt. Een Deel gesitt der de Star vun engem verzweifelte Papp, deen an der Panik bal alles maache géing. Deen nächsten Deel kritt der de Star vun enger Léierin gewisen, déi nom Verschwanne vun de Kanner vun der ganzer Stad ugefeint gëtt. An esou puzzelt sech dat Bild lues a lues zesummen, wéi e Puzzle wou all Stéck ëmmer méi verréckt gëtt. Et ass net just Horror, et ass Mystery-Thriller, bësse Smalltown-Drama An jo, ech hunn och nach gelaacht. Net well et schlecht war, mee well den Humor esou geziilt a gutt doséiert kënnt, dass een déi schwéier Momenter perfekt ofbrécht. A wann et grujeleg gëtt, dann awer esou richteg. D'Jumpscares sinn net iwwerdriwwen, mee esou gesat, dass de dech wierklech erwëscht fills. Eng vun den Haaptrollen ass d'Julia Garner. Zanter Inventing Anna sinn ech souwisou iwwerzeegt vun em, mee hei ass et eng Kombi aus Verletzlechkeet an Onstoppbarkeet. Josh Brolin ass hei de Papp mat e bësse méi düsteren Kapitelen an ass och einfach super. An d'Kamera, kreativ, clever, heiansdo sou no bei de Figuren, dass de dech scho bal onwuel fills. Wann dir dann am Film gutt oppasst, da fannt dir och nach divers Referenzen zu The Shining oder 28 Days Later an nach aneren Horrorklassiker. Sou Saachen, déi dech eben als Horror-Nerd sou richteg begeeschtere kënnen. Weapons ass keen einfachen Horrorfilm, Mee e richtege Genre-Cocktail. Spannend, kreativ an iwwerraschend emotional. An ech soen et esou, wann der e Film sicht wou der maträtselen, matféiweren an och emol iwwerrascht laache wëllt, dann ass Weapons genau dee richtege Film fir iech. Mee wéi gesäit da bei iech aus? Wat fir Film huet iech da genau sou iwwerrascht wéi Weapons mech? Erzielt mer dat ganz gären an de Kommentarer an an deem Sënn verabschieden ech mech a wënschen iech nach ganz vill Spaass am Kino mat Weapons. Ciao!